boa tarde, galera! Aqui estamos com nosso amigo o Coco. Eu sou a Patri, me alimento a base de agua de coco, bebidas probióticas y poco alimento. Algunas frutillas dupe y otros probióticos que ya les voy a ir contando. Estamos aquí en un mar en Cumbuco, Ceará. Más quería contarles la vitalidad que se siente un cuerpo fuerte gracias a él. Coco. Este coco solo tiene agua, no tiene pulpa, es decir que no tiene gordura. Yo tomo entre 3 y 5 aguas de coco por día sin gordura o con limón o con más bebidas. Y soy galera grata. Estos cocos son bien grandes y bien dulces. Y ahí quería hablarles un poquillo de la potencia que da y de la rehidratación. Agua de coco es la única agua que rehidrata y da electrolitos. Estamos muy mal acostumbrados a tomar agua helada, agua sin filtrar, agua con cloro, cerveza, Coca-Cola, sucos con azúcar. Y eso no hidrata, gente. Nada de eso hidrata. Lo único que hidrata es agua solarizada o agua de coco o mis bebidas. Sí, soy galera. Vamos a aprender a tomar más líquido, a rehidratarnos nuestra mente y a ser más fuerte. Un coco tiene vitamina C, un coco tiene proteínas, un coco tiene ácido láurico, un coco tiene vitamina E, vitamina A, vitamina B en cierto porcentaje y tiene luz. Y soy galera porque yo pego los cocos perto del mar y le dejo un paisaje lindo. Qué lindo la gente. Bora a ir a la playa a tomar más cocos con la gente. Grata. Agua de coco es salud. Agua de coco es felicidad. Agua de coco es luz. Las bebidas que vos se toman no dan luz, dan oscuridad. Bora a tomar más agua de coco. Y soy galera. ¿Está ligado? Agua de coco dupe.